Nyoe motif kreasi, ya, ya, seperti ji, ya, teupeu bungong seureubèe, motif jih lagèe nyoe, meunyoe ureueng batik. Nyoe gampông nyan cit. Ya, atas sinoe cit. Mandum minuman jih mantong kan, kiban motif jih mantong. Gampông pun Garocut. Garocut. Nyoe neuk kirém. Nyoe ka trok ulôn tuan gampông Garocut, na macut-macut seureuta mewah. Bak geucok kupiah meukeutôb nyoe bacut-bacut, seudeh lagoe na. Meunyoe takira yum nyoe meuhai hai acut, kupiah meukeutôb, kupiah budaya. Teutapi hareuga murah lagèe nyoe geupeugah lé macut, geucok bacut-bacut, seudeh lagoe na. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan di ulôn tuan ka geuhadiah nyoe lé po gampông nyang teucinta. Mudah-mudahan wahé rakan meutuah, tanyoe tapapah ata pusaka. Nyoe mak-mak geutanyoe cit hék meulimpah. Cit aloh alah bak geucok meunoe keuh cara. Ipike lé ureueng nyang le-le rupiah ilakèe murah cit muphom hana. Nyan neukalon nyoe di cupo cari phah biteudih meulimpah ngon cupo tihawa. Bak geucok lagèe nyoe kupiah, hai rakan meutuah luar biasa. Ka troh kamoe keunoe han peue tapeugah, lôn ka aloh alah bihek lagoe na. Di Teungku Ridwan ka geuba lôn Teungku meutuah, seudeh meuleupah raun-raun gampông peue Garocut, Garocut nyang teucinta. Jadi singoh sambông lom, nyoe ka na lé kupiah kamoe 27 boh. Ya, teuma keu habéh cit geukarat cop. Tapi nyang peunteng bak ureueng-ureueng Aceh mandum, beuneupakèk pakaian nyoe, karena pakaian Aceh nyoe pakaian droeneuh. Ureueng Aceh pakèk pakaian Aceh, ureueng Islam pakèk pakaian Islam, bèk ureueng Aceh pakèk pakaian kafé, ureueng Islam pakèk pakaian awak Eropa, jadi hana cocok. Jadi beuseusuai, buet ngon laphai beuseusuai. Boh meunyé tabloe ngon méuh, boh aneueh tuka ngon padé. Jak beutrok kalon beudeuh, bèk rugoe méuh sakét até. Taci dilèe laya tika, pineung muda dalam batée. Pike dilèe raya laba, teulah teuma han takon lé. Ata droe beutagalak, ho tajak tapeulara. Jadi uroe nyoe syedara, kamoe ka troh keunoe u gampông Garocut bak teumpat geucop, khusus produksi kupiah meukeutôb. Nyan trok keunoe soe bi arahan dan bimbingan dan geubi peunjelasan teuntang kupiah nyoe lé Teungku Ridwan. Nyoe nyan teungoh geupeugah asal usul kupiah nyoe bak ureueng inong-inong dan juga bak kamoe, nyan Septiawan teungoh meurunoe nyan kiban cara cop kupiah meukeutôb. Dan kamoe dari Banda Aceh meujak keunoe khusus jih dalam rangka meujak cok kupiah meukeutôb nyoe nyang ka na teuyue peusan bak Teungku Ridwan po gampông nyoe, yaitu untuk ureueng-ureueng Sumapa. Nyan ureueng-ureueng Sumapa, nyoe beuna identitas ureueng Sumapa geuseuôn kupiah Aceh mandum. Nyan teumasok ureueng-ureueng tokoh-tokoh adat. Oleh karena demikian, kamoe jak keunoe na lhèe droe, lôn tuan Cik Madiahus dan El Amin dari Sekretariat MAA, dan Septiawan, anggota Seung Samlako. Jadi, gagasan kamoe dari Seung Samlako, seumoga ureueng-ureueng nyang Sumapa nyoe meupeutroh haba nyoe bak MAA sehingga ka geuteurimong, yaitu saboh identitas nyang supaya deuh nyan ureueng Sumapa di Aceh bereh hana ban, nyan kupiah meukeutôb hai rakan lagak lagoe na. Nyan na pakèk sabe, ho-ho ngon tajak, wahé rakan, tokoh-tokoh adat peunteng hana ban beuna identitas budaya. Oleh karena demikian, nyoe keuh liputan kamoe bak uroe nyang berbahagia nyoe di Gampông Garocut. Nyoe, peue na ikheun, Po gampông atau Teungku Ridwan nyang sabe geupakèk pakaian meu-Aceh, ho ngon geujak, teungoh geubri peunjelasan. Teungoh kamoe liput lom di teumpat-teumpat nyang laén.